nak takpi inah ka lung a dam hi. Khangno hunte a beisa hunah kipapisak hiam, kikhop zong sawm khol lo inah om lel tong inah ka cih zel ahi ve. Ahi zong Cincin inah Pa Kap hun nong zat kul ding hing ci zel inah, amah Cincin cih nak le nial theih lo ahi, pau hiathiat inah nial theih lo. Ahi kam khat a pau nak lah mattan a kiten so pai cianga nial thei mah lo. Inah ka lung a dam hi. I pawlpi sungah kei ham pen khan ki-um ing, kum 67 inah, kei ham pen pa inah khangnote lakah Pasian kammal pulak inga nong seu pen hamphat cihtakin hampa ka kisa a, USA leitang khangno hizah mai-ah hun vei nih bang ka zatna hi inah zong hampa ka nuntakna hampa ka kisa hi. Pasian hong lamlahna hi inah ka no lai inah Pasian vision hong pia inah George Washington i zohtuhpi pen vevel kai ve, hite zuzut kai ve. Tu ing man Pasian America nah hong puakin lamdang takinah naktakpin ka lungdam hi. Hite sempoh ka ngaihsut cianginah Pasian hang bekbek hi ka ci. Halleluiah. Pasian hang hi. Tua maninah hun pen nai lang omsak lai tawnginah a val zong val hian nanah ang USA pen hun paidan pen ka luadam mahna khat pen bawlung pen nai 3 kim nai 1 kim a kisui zel lai ve. Ke en kinken kai ve. Bawlung sui cu dong ciang uk pia uk lai. Ang ka nau ka ta teng pen Man U hi na, kei Man U hi lo bilbel in maw. Khat vei bang Cincin a en ang paisukin tuni ngual lel hi se ve. Ngil hinah hun khat lai inah Kawlah kum 3 bang om maninah kom sunginah ya Mangsanpa maw tawh, Mangsanpa te pawl tawh bawlung sui en zel e. Mang bang bel 40 dia bawlung kisuing pen nai 10 man a khung kiukeu lel lai ve. Sia ka paite sia kam pa deuh ya cin a man niangtui dai khan zel lai ve. A ya niangtui sa ya vuili niangtui sa bang mah inntek hi lua, inntek lua om kiukeu lel. Phamawh set lo om hi ciat lel lai ve. Kisawl zel tu la inn dima. Tulai TV hong pen inn a zong kiom mel lo. Tua vuilite bek nei ai cianga bawlung poisem bu tu la kian in a dip a dim. Nai 12 a soi a kisuing pen nai 11 ai tu no a dim kinai ve. Tule tuni pen ni khat khangno hun hong kipia. Tahan ah Bethsaida pawlpi ah kei zong a tua a sia pungsan dan mah om hi veve na bawlung sui uk zel kai cianga. Vei khat bang zan a ka sawh le ka tate kua teng hiam delh suai na. Mihing li hong innkuan a bawlung sui en suk kai va. Zan a innkuanpihte seih dok ka la lut sim vat ina. Tu bang hun om hi ei. Tu den ka tawl hong damsak ka cihna maw. Tule tua ni pen Man U le Chelsea a kisoi mi sem pa dual lo ve. Ni no ni. Kawlgam ah pen nitak zan nai 9 nai 10 pawl bia pai ai ve. Tule a tua ni pen Sani ni kei hun hong kipia ina. Tua bawlung puai la hoih mah cih pen tel nai 9 a sui ing. Tule a hun ukpa pen khangno hun ukpa pen ka lawmte uh Sia Lang Kham a cih Ngosing tui tapa hi na ka vengte uh. A man ka dan tel lei, ama a bawng a ut lei. Hi na. Tule kei hun zang mah hi phot kai ve. Hun zat phot kul bem maw ci, hun zang. A tule nai 9 man uh le bel, nai 9 zawh bel lawm teng kip nawn lo cih tel sai ta maw. Tule hun uk kei hun pai pai ken la ngak lah, a lawm pawlkhatte la hun uk pan la ngak lah tai cianga. Hun uk pang ding ding tu in. Tun tu pan kipan khang, hun pen Sia Kap hi na. Amah zong manlang num amah a pai lai nang om ong ci ta maw. Nuih khat a mi awng ke min sei ai ciang a. Ina, sia ka siapi pau Sia Sum in. A bang e tu a bang a mi nui pen a man tel tel lo ai ve. Man tel lo ken le tel nge ngen. Oh, hi ai ci, kei hun dang to, tuni bel, hun bel sau khol lo ai ve. Ka soi nop nopna. Hi lai pen a lemna khat. Nitak hi nai 9 dawh ciang bawlung pui om nawn lo. Nuam taka hun zat sei, nuam taka hun hi ciat sei. Halleluiah. Hun a kikhelte sungah hi pen nuam ka sak pen hi. Ina, hi lai-ah a kisuih ciang, ei lak kisuih ciang nitak nai 1, ahi lo le nai 3. Hi kinken ina. Tua sung bang bel Man U lel nawh lai sop ina. Liverpool in beng goal salih tak a zo ven maw. Zania bilbel in ah ka ci. Hai le, tuni in ah ka soi nopna, i hun pen a sau zong vai dang om nawn lo. Suak taktak a ngai, suak taktak a ken kong soi ing, suak taktak a nang un ngai ing. Halleluiah. Tua hi ka deih pen maw. Hai le, tuni in ah i pulak nop pen a hiam cih leh, tuni i kikup ing a ka ngaihsut pen a hiam cih leh, tua sung ciang thu ka ngaihsut teh, Jesu Khazih ing suakna thu tawh kisai-in a kisoi mun khol lo lah kisoi tei. Jesu pen Honpa Ngumpa, ama Jesu pen hong suak hi, hi ziau ei ve. A vanpia maw. Jesu Khazih pen Mary ngil sungah suak in ah, vantung mi in hopih in ah suak hi. Ang a dang kitam soi lo ei ve. Ang tuni in ah Mary ngil sungah Jesu Khazih hong suak theih nangin Kha Siangtho hang hi cih tua pen a pulak nuam ing. Topan minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kha Siangtho hangin ah Jesu Khazih pen Mary sungah hong suak hi. Tuni in tu a pulak ing. Lai Siangtho Mate lian 1 a no 18na sungah Jesu Khrih suahna thu in hih bang ahi hi. A nu Mary in Joseph tawh kingai a, a kiten ma-in Kha Siangtho in a ngaisak hi. A kaisak hi sam in a ngaisak hi. Vei khat ciang ngai le kai pen ahi lopi in kisoi kha zel in ah, Kha Siangtho in a ngaisak hi. Luka Lai Siangtho a lian 1 a no 34 ah, Kha Siangtho in nangma tungah tang a, Sangbel Pasian vangliatna in nang hong liah ding hi. Halleluiah. Mary tungah kipulak ahi ve. Sangbel Pasian, Kha Siangtho in nangma tungah hong tung ing ci ve. Sangbel Pasian vangliatna, tua Kha Siangtho in ah Pasian vangliatna ahih manin ah, tua vangliatna nang hong liah ding hi. Hih lah Kha Siangtho thu maw. Hih lah koici soi leng nuam hiam, Mary le Kha Siangtho ci ing hiam? Jesu Khazih suahna le Kha Siangtho kizopna ci ing hiam maw? Tua tuni in thu tomno a pulak ing hiam? Hih kha lam thu tawh kisai mipil mah khat a min mangngilh pak ing ah, khat in a ci hiam cih leh, Kha Siangtho pen Pasian ngaihsut bang i ngaihsut nangah hong pai hi ci. Hih pen thupi mahmah hi maw. Kha Siangtho pen Pasian ngaihsut bangmah ei zong i ngaihsut theih nangin, Pasian i hi tei a cihte ei zong hi ei i cih theih nangin, Pasian ngualzawhna pen ei ngualzawhna ahi theih nangin, Kha Siangtho in na sem ing a, eite huh ngang pai hi ci. Topan minthanna ngah ta hen. Ei khan pulak lai ing. Kha Siangtho pen Pasian ngaihsut banga i ngaihsut theih nanga hong huh ngang pai hi ci. Hih lai-ah Mary pen i ngaihsut, Mary kiangah vantungmi a pai takteh, nang pen Kha Siangtho in hong ngaisak hi, tua bang, tua bang, tua bang ding hi teh a cih takteh, Mary in ah amah ngaihsutna, amah a kimuhna teng phawk ahih cianga, hih thu bangci piang thei ding ahiam, ngaihsut zo het lo ahi ve. Mary in ah Pasian aw a zakteh, vantungmite aw a zakteh, tua bangin na tungah tua bang tun piang hi ing hi. Kha Siangtho in nang tungah hong tang ing a, Sangbel Pasian vangliatna nang hong liah ding hi. Tua thute a zakteh a cih nang thei lo ahi ve. A lungmang hi ci ahi ve maw, Lai Siangtho in ah. Tua in hih lai-ah Mary ngil sungah Jesu Khazih hong naupai banga hong om theih, hong lut theih nangin, pawlkhatte in ah, Mary in ah, nangma sila hi ing, na cih bang piang ta hen a cih teh, naungil sungah nau a suak, naungil a nei. Ci bang hong zong a tuat om hiam? Tuat loh a hi ing mah zong hi. A zong hih lai-ah Pasian Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho in ah Pasian deih, Pasian lungsim, Pasian ngaihsutte Mazi sungah koih nuam ahih tak cianga, Mazi a kingaihsutna teng a bei phot kul ahi ve. Ahi a, Mazi amah le amah hi Jesu tawh kisai a kingaihsutna teng pen a bei dikdek kul ahi ve. In cia, kua, teci pang zu tawh kisai maw? Zu nek nopna a bei dikdek seih nang pen ei hanciam het lo hi. Zu nek nopna bei dikdek seih, ei dong teci pang zo tuan i soi zang, koi bang dan hiam, zatang ka nek man hiam cih zong hi tuan lo ahi ve. Thu nih zah, thu tua zah ka nget ciang zong hi tuan lo. Ang Pasian khel tak ciang zong lamdang san, tua pen a lamdang a teci i pan ahi ve. Tua pen Kha Siangtho nasep. A lui teng, ei le ei sep sawmna teng a bei dikdek teh Pasian Kha in nuamtaka mun hong la hi. Topan minthanna ngah ta hen. Hih lai-ah Mazi sungah Topa Jesu nuamtaka mihing zia la a, naupai a, Mazi sungah a lut theih nangin, a masa in ah Pasian ngaihsutna Mazi sungah hong lut phot kul hi. Tua pen kuan sem hiam cih leh Kha Siangtho nasep hi zel hi. Hih lai-ah a masa in ah Mazi sungah tua Pasian Kha Siangtho in nasep, Pasian ngaihsutna teng a lut theih nangin ah, a lut ma in ah Mazi sungah ai teng om hiam cih leh, nang na ngai ding hi, a cih takteh Mazi in ah ama dinmun kimu ahi ve. Ei maw, Kha Siangtho in hong nekte, a hoih lo i ngaihsutna teng, koih lo teng ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun sak in kiphawksak hi. Tua lo a kikhelna piang zo tuan lo, piang sei lo. Tua lo pi a teci pang hongte kip sei lo. Teci pang cihte a beisa i ngamtatna teng hisak lohna khat maw, hong om phot ding ahi ve. Mazi in ah ai ci hiam cih leh, Mazi in ah ama ci le sa ngaihsutna teng, tua aw teng a zak teng, ama ci le sa ngaihsutna teng ngaihsun in ah, a himin Mazi pen a tumin soi deng, Joseph tawh kiteng ing sa hi ve. Khamtungte, ei Zomite dan le zuthawl a sangsa, tettehna a ngahsa, zuthawl ci in ah, khangnote in a tel zong om in, pu le pate in ah zuthawl ci in ah, zuthawl pen no lai hawng a a kikhamte ahi ve. Hong en bel kidong in ah, a zing a sai kidongte zuthawl ci pi in, tu bel kul nawn lo ve, a takin maw. Na kitenpih khit ing sei, nungak tawh tangval dong ciang te bel zuthawl a kukul nawn hi nawn lo. Zuthawl pen ciamkhol, khamkhol cihna hi ve. Tu leh Mazi pen Joseph in ah a tenpih ing a, amau kiciam khin, sihsat khin maw, kikipsak khin, ang kiteng nai lo, kamciam khin. Eite nih a kiteng hi hang ciang kamciam khin. Judah ngeina tu banga kamciam khit zawhteh, a sihsat zawhteh, a kikhel lehleh, Judahte ngeina tua numeinu pen suang tawh kideng lum thei ci. Tua manin ah Mazi lungtang sungah Pasian ngaihsutna hong tun theih nangin, hong lut theih nangin, tua Pasian ngaihsutna hi Jesu Khazih hong suak hong lut theih nangin ah Mazi lungtang a khak tuate hi. Kei tu bangin om sung leh a lung ngaihsutpi pen kei nungak hi ing a, ka lawmpan ngai nawn lo ing hi lian hi. Ka lawmpan ngai nawn lo ing hi. Tu zuthawl sang a kisang ta kipelh kha leng maw, kipelh kha leng, kipelh ing hi ta ahih manin ah, ken nau nei leng kipelh ing ahih, ka lawmpan kei ngai nawn lo ing, kipelh kha leng. Tua pen phiat leh kha leng kei ing in ah, ci-in amah Judahte dan teng a man thei khin, Judahte tangthu teng tel khin ahih tak ciang a, tua pen haksa sa mahmah hi ve man. Tua manin ah pasal nei lo hi ing, koi ci nau nei seng ka hi ta hi ve. Tua Kha Siangtho a sungah a ngaiseih nang pen, Jesu Khazih hong ngaiseih nang pen Kha Siangtho nasep hi in ah, ang tua pen a ngaihsut man a man, kei pasal nei nai lopi ing, Joseph tawh kei siang sitsa ding a ci pian ahi ve. Halleluiah. Khua, Suangzang ah ka letthat mi nih hawng, Pasian nasem pian mi veve. Nih hawng, ni siangtho bia, ni siangtho dong, siangtho mah. A nau suak ka tepte in ah kum 1 a lian a phak a nau suak lian ahi ve. Ka letthat ni a ka tepte pan ka pan kum 1 a phak ni lian nau nei ahi ve. Tua pen a siangtho maw siangtho lo thei lo ve, amau in thei. Imagine ah, tua bang kei ngai kha zong leng, no, om kha zong leng e. A zawt ka lawmpa tawh la kikhoih kha nai lo. Ki-om kha nai lo. Kisuk kha nai lo pi in nau nei kha leng, kei ka lawmpa in ngai nawn lo ing. Kei ai cia zawl sulh ing hi. A ci a sa sungah hong teng ahi ve maw. Pasal ka nei ka hi hi lian ahi cianga. Tua manin ah, tua bangin hong piang zenzen leh, kei pasal nei nai lo khat, nungak siangtho khat in nau nei leng, kei zuau puak pah nu hi ing a, ka lawmpan ngai nawn lo ing a. Nau nei sin hi leng kei takhuh lan maw, piang sei nawn lo, a ngaihsutna, sihna sang ngaihsutna, tua a siangtho Jesu Khazih suakna a ngaihsutna teng pan a man haksa sa mah i tang a, Mazi a lung a mang hi ci. Pianthak cil lai hong in ah, pianthakna thuk deih takpi a kisoi in ah, ngei piangsak, pawlkhat in piangthak leng ka zu nek pen ni nawn lo maw le ci hong. Piangsak leng pen za hong tep nawn lo, kei cu ka za tep pah mai ci a ci ci mah zong om hi ei. Ka lai khat pa bang pen Suangzang ah Buansingte makai khat in siampu. Tu le ngupna thu, Sia Kam te ngupna thu soi. Hong lung a ngai, koi di vua. Zing lam ciang ci dong nong kam seu. Ka bokpi uh, amah Buansing siampi hi paih lian. Ka bokpi uh ngawh ing a, inn nuai om nginge sung in ah. Tu pen, a tun piangthak in, pawlpi ing lut leng, ka bokpi kingo kha lo ngei ve, tu in khak ai ve. Tu in khak sa pai lo hi. A hang, ni nih bang ka pai uh tak ciang a, ngupna thu soipi, soipi. Hong piangthak hi. Hong piak ciang ni dang a zu tawh sa tawh kidiah ciang, tuni pan pan zu zong ne nawn vet lo in ah. Buansingte siampu pa pen. Tu le pen, a vok pen, dawi biakna kizang nawn lo in ah. Tua inn a phiat ni a lungdam kohna ngo ziau. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho nasep dan. Tua manin ah, piangthak kha leng tuci hi ing ni, Jesu Khazih kizom kha leng, tua teng la hing, tua teng ka hih loh khak hing, tangval bang hi leh, piangthak kha leng tu ka nungaknu tawh ka kisulhna teng hi sei nawn lo nga ci hong, hong dalna tampi. Mazi zong kidal ahi ve. A takin maw. A lungmang hi ci ven maw. Koi ci ma piang siang hiam. Kei nungak hi lai a, kei sung pan nau piang cih bang pen a koi ci. Ama beek long lam a ngaihsut ci hi sak se het lo. A hang, Pasian Kha Siangtho in Mazi hopih ta. Halleluiah. Hong nek in ah. Kha Siangtho in ci. Kha Siangtho pa hi maw. Kha Siangtho in nangma tungah tang a, sangbel Pasian vangliatna in nang hong liah ding hi ci hi ve. Halleluiah. Pasian kammal hi, ute naute. Jesu Khazih honpa ngumpa na san nang in ah, zu nekna phual pan, kuhtakna phual bang phual pan na ci na sa hong dal ing. Pasian piangthak kha sung leng, tu teng, tu teng ka gamtatna mah. Tute sem boh Kha Siangtho vangliatna in kong dalsak ing hi ci hi ve. Kong liahsak ing hi ci zong hi ve. Hoih lohna teng sem boh Kha Siangtho in kong liahsak ding hi ci. Halleluiah. Mazi lungkhamna teng sem boh zong pen, Kha Siangtho in thei ta hi ciangin ah, sangbel Pasian vangliatna in nang hong dal ing, hong liah ing hi ve aw. Pasian in hong liah nak leh kuan hong mu nawn ing. Koici koi in zu nen sa nen om hi mah ta lecin, Kha Siangtho tawh na kisuk khak ni in ah Pasian Kha in nang hong liah ahih manin dawimangpa'n hong ci zo tuan nawn lo hi. Na nuntakna pai lai sem boh Kha Siangtho a ni a ni in na ki-ap nak leh sangbel Pasian vangliat Pa Kha in ah eite hong liah khin ahih tak ciang, leitung a luahpa Kha Siangtho, leitung a hun nunung a tavuan a lapa Kha Siangtho in ah hong luah a hong dal ta ahih manin ah, mi suaktate i cih tuate hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua in Pasian ngaihsutna bang hong piangsak in ah, tu leh tua bang hong hih tak ciangin ah, pasal tawh ka kizom nawn kei hi ci. Kha Siangtho in ne nek, ne nek, nek cih tak a nek ta, Mazi lungtang. Tu leh Mazi lungtang tawh a tawpna te khentatna nei hi ve. Tua khentatna pen Kha Siangtho hang hi. Ve khat te Kha Siang, i khentat zawh te Kha Siangtho hong pai dan a kituat hi. Hi lo, Kha Siangtho nang hong nek ing in ah, khentatna hong piangsak hi lo. Mazi in ah, Ka lung a mang hi, hih thu bangci piang hiam a cih takteh Kha Siangtho nek cici, nek cici ahi ve. Kei a hat pa hing, kei a siam pa hing, kei a tang, kei a hat pa hing, kei a sem zo pa hing i cih sang, kei a hat lo pa hing i cih leh Kha Siangtho hong ne nek, ne nek. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh ai tawh soite pang hiam cih leh, hih Kha Siangtho zia pen Kha Siangtho ne nek, ne nek, ne nek in ah, a ne nek kawma Mazih lungtang bel Pasian lungtang tawh kibang a hong kikhekhel, hong kikhekhel ahi. Hih khentatna pen Mazih sung zong om vat lo ahi. Ang Kha Siangtho ne nek, ne nek, ne nek. Ai tawh kibang hiam cih leh nungak le tangval lai man, Lai Siangtho sungah Jesu Khazih le eite pen mo bangin, hih pen kitenna mah tawh Lai Siangtho in a soiteh takpi ahi ve tua pen. Nupa kitengte zong, tangvalte ni khat leng khawl a numei khentatna ne deih pai uh le bel numei ngah ngei lo ing. Hi na sa hia, khat vei hong pai in ah, ka lawm na lungsim pe nuam o ci hong na ci lo koi sung. Tua bang dan pen piang sei lo. Kumpipa na zong kingah lo ngai ve. Numeite zong, tangvalte vei khat hong nek in ah, ama lungsim ngah pak tuan lo ngai ve. Khentatna, zi tan hong nei lopi cih khentatna pen hong nei pak tuan lo ngai ve. Maw, ka cihnopna, nungak le tangval kisawl khawkhawm, kisuasuah, kinenek, kinenek cih ciang ci le sai lo maw, i ngaihsutnate kihual khawkhawm a i om takteh, a tawpna ah, u aw, ken khentat ing, na zi ing in. Maw, a nawmnu kiangah, Cingno aw, ken khentat ta ing, a hiam cih leh kinenek in ah kithei ta. A hi a tong kitel ta ahih manin ah, hi lo a dang om nawn lo tawh ei ci-a kikhentat ta in ah, kiteng hiang ci-a khentatna kinei sei. Tua pen bang hang? Kimuh pakna hi lo. Kinenekna pan, kithuthuahna pan, kum sawtpi tu banga i omna panin ah khentatna, nupa hihna khentatna hong piang pan hi. Tua leh Mazih dong pen tu banga lung a ngai-ah a om, a om panin ah Kha Siangtho nek in ah, Kha Siangtho in ah bang teng ci hiam cih leh, Mazih kiangah vantungmi pai in ah, vantungmi Kha Siangtho hi teh nih a kibangin tuat tawng in ah, thupha a ngah nu hi teh ci. Mazih lungtang sungah maw, hei, nang Mazih thupha ngah nu na hi ve ci pai lian ahi. Tua pen Pasian lungtang in ah leitung mi bup mawh nei mite zapo thupha a ngah hong deih ahi ve. Halleluiah. Tua Pasian ngaihsutna hong piang a Kha Siangtho hong pai ahi ve. Nang thupha ngah nu na hi ve. Leitungah haksa citut a, leiba ba nuntak pen Pasian deihna hi lo ahi ve. Vei khatte ei Zogam ah i tapidaw hong tun cih lai pen kiniamkhiat mahmah ing. Hau sese lo ing. A haute kiphatsak pai ci a tuat kha in ah, puan hong a silom le ko khua bang khat pa bang pen ngalkap uh in ah sasau kakang in ah, a veng a ten uisan sasau bek kakang hong ci lai ve. Tua tak ciangah thupha ngah nu aw, thupha ngah nu aw. Suangzangah kom sung in ah nang khup ka ci uh. Suangzangah Tuiphum pawlpi makaipi in ah ko tu laitakah ka makaipa in Tuiphum kom sung. Kei Tuiphum pan a piangthak ka hi ve. Tu leh hei lei Tuiphum siapa hong Tedim pai, akbawm puasa hong pai mah. Tu leh nang khup in a huansak pan kitawn phei ciang muite lei vei nih vei thum a pai, muite lei ciangah tu pa pen sia, na akbawm puak a dang om lo hi le, kilawm sam sung o sia khat na hi te kilawm hi to ci. A khat pan pen akbawm ta pan pua leng nuam le le kei awlmawh khol hong ci. Amah a siapa ngei bel aman awlmawh lo. Ang a pawlpi mi a Tuiphum upate khat in tuan nang a muh tak nuam mawh sa hi ve. Vei khatte kiniamkhiatna ci mi nuam mawh hong sa sei hi. A poi dan maw, kiniamkhiat hong mi nuam mawh hong sa sei amah hi. Hin thupha ngah mi aw, na ci dam ta hen, na ci dam ta hen. Pasian in leitung mite ngah hong lunggulh pen ci dam ta hen hi. Halleluiah. Tua pen Kha Siangtho, Pasian lungtang pen Kha Siangtho hong puak Mazih tungah. Topa pen nang tawh omkhawm hi ci lian ahi. A lungmang zeizuai hi, a piang in vantung mite pulak teng pen koici bang piang zia ta lungmang mite pen tu bang om laitaka Kha Siangtho nek in ah Topa nang tawh omkhawm ve aw ci hi aw tai. Tawldam dan ing maw, Topa nang tawh omkhawm tai. Pasian vanpi leipi a neipa pen nang tawh omkhawm hi. Tu laitak in American ngam sungah a hau pen pan ah hong sam ing in na sem khawm dong ci level i kiphatsak dan ing. Inn lam aw lai sang aw ping a kei tu pan tu bang na sem ing cia Facebook ah luan mang ing ve maw. Tu bek lo kei bang tuni papang Mangpau in ah Sia Khap vak tu hi. Puan hong leisak nuam khu hi cuci in ah. Vei nih vei thum phung sen ken a ka phung la nging mel lo ei ciangah kituak sei lo ve a sawtte kituak vakpi. Puan ka deih bang leisak lawng pen tawh bang teng deih lai na hiam cian tua zai phot hen. Kiphasak liau lo pian kai ve. Thupha sang pa hi. A yak vanpi leipi a bawl pan Mary a lungmang mahmah. Jesu suak pen koi bang hiam ci a ngaihsut laitakin nang tawh Topa omkhawm hi ci ta hi ciangah Mary lungtang kihong pia pian a bia maw. Maw taw. Numeite leibepa tangval khatin hong ngaihsang tathi khat ngai le ei kihong yo sei tawh kibang maw. Cubang dan dadawn maw ang hi la om lo tuate. Cule Mary hih thupiang pen bang ci hiam a ci laitaka amah zong a ci nang thei lo inah lau kei uh hi phei lai ve lau kei uh. Na launa pen hi lo hi lau uh in. Teizang pan lau uh in. Ang na ngai dinga tapa nei ding hi teh. Tua tapa pen Jesu kici ing hi. Van a sangbelna Pasian minthang en nangma sung pan a piang inah leitung ngumpa hi inga a min pen Emmanuel Jesu Khazih kiphuak ding hi. Pasian tapa kici ding hi. David tokhom luah ding hi. Jakob suante uk tawntung ding hi. Ama ngam a bei ngei kei ding hi ci ei ve. Tua ahih takte Mary lungtang pen kihong mahmah ta maw. Kawlai hi vai hi lo a dang om sei nawn lo ei ci ta ei. Tua maninah Kha Siangtho inah Mary lungtang sungah Jesu a suak theih nangin Mary lungtang sungah Pasian lungsim ngonguan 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 ahi ve. Tua manin Kha Siangtho tawh ka kidim hi i cih takte Pasian lungtang Pasian ngaihsut i sungah tampi hong om ing kul eng ahi ve. Kha Siangtho tawh kidim ci ci zuak ni nek le hi sei lo ei tu ve. A pian a piang sei lo. Kha Siangtho kidim cin mi hong tawh i kitawtawt le bel hi sei sam lo. Ko Suangdang AG ka kipit ka pat ti lai ah khai bon sing a tin. Ka lawm AG kei pai ma teng pen a pa hong tawh kihau vive mi boxing bel mi tawh kihau naunau ngin inah. Kha Siangtho boxing hong na ci uh ei ve. Ang AG cih pen bei beu bei bei deih bet lo zu lan nene ang AG minthang pen AG hong ci liang ei ve. I AG tawh Tuiphum tawh Tuivan tung a kidung hi tuan lo hi. Ama ngam a bei kei ding hi. Tua teng sem poh pen Pasian ngaihsut ahi ve. Tua man tuni nong Jesu Khazih hong suak inah Pasian ngaihsut ahi hiam cih leh tu Jesu Khazih hangin mite sia pan ngupkhiatna ngah ing. Pasian tapa suak ding, i mawhnate mai ding. David suan hianga Jesu Khazih tungtawna, Abraham tungtawna, Abraham tungtawna i ngahsuk, i luahsuk, David tu i luahsuk. Kha kumpi ngam pen eite Tapa Jesu hangin inn luahte hianga, ngam luahte hianga, tua thupha sem poh pen leitung mi in a ngah a, leitung mi in a khansa ngah i om nangin a tawpna a bei ngei loin kumpi ngam vantung ngamah mite sem poh tung le sei-ah i om ing pen Pasian ngaihsut pen Kha Siangtho in leitungah hong puak ta hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua bang lungsim pen Mary tungah Kha Siangtho in hong nguan a, a tawp a taina ah Kha Siangtho in nangma tungah tang a, sangbel Pasian vangliatna nang hong liah ding hi. Hong kipulak takteh tua teng sem poh i tak Pasian lungsim, Pasian ngaihsutna Kha Siangtho in ah hong pulak pen Mary lungtang sung hong dim ta ahih manin, oi, tu bang ei leh kei ngaihsutna teng bel in na kisem thei nawn lo in ah, Kha Siangtho in pulak khin ta ahih manin thei nawn lo in ci-in ah, Pasian in na sep theih loh nei lo hi. Kha Siangtho tawh a kininek ciang tua husa zong hong za lalai a ve. Kha Siangtho tawh na kininek a, na kisawsol a, amah tungah thu na, amah tawh thu na nget khawkhop leh a tawntung na sungah Jesu Khazih hong lian kinken ing. Ama hoihna in hong tuam kinken ing. Na sem poh Pasian in hih thei mah ei cih lungtang na sung lam panin ah a sual en maw, kipna khat hong nei ngei. A tawp dah Mary in ah Pasian ngaihsut teng hong luah ta, hong nei ta ahih manin ah, Pasian sila ka hi. Nang cih bangin ka sungah Pasian van, Pasian un na tapa hong piang ta hen. Letkhan ta hi, Topa in minthanna ngah ta hen. Tu tak ciah vantung mi in, Kha Siangtho le vantung mi in ka nasep man ta ngei teh, vantungah paisan kik hi ci ve. Tangthu a yang maw a taktak hi. Tua manin ute naute, tua Mari sungah a suak Jesu pen, Mari sungah a tawntung a suak cih i tangthu i sutna hi a, eite sungah hong suak nangin ah, a beisa i ngaihsut, koi lo teng sempoh pen tawh i tuat teh Jesu Khazih i neih ing pen ei ci le sa hi thei lo, ol thei lo. Ahi hang na pianthak ma-in ah, na pianthak tungin ah, na mawhnate kisianthuahna na neih ma-in ah, na lungtang sungah hih mawhna tawh hi thei nawn lo hi cih thu ngen a, Kha Siangtho aw, hong huh in. Khukdin a thu i nget nini in ah, Pasian Kha Siangtho in Pasian ngaihsutna teng i sungah hong lutsak ding hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni-in i pawlpi Pasian ngaihsut bang i ngaihsut theih nangin, ama Kha Siangtho in eite hong zuan ta hen. Mari khentatna nei thei lo, khentatna nei a, a sungah Jesu a suah theih nangin, kei silanu hing, silanu hing kici, na cih bangin ka tungah piang ta hen a cih theih nangin, Kha Siangtho in nak takpi in nek in ah, Pasian ngaihsutna teng a mawmop, a mawmop a pia piak mah bangin, tuni-in eite zong, mawhni mite zongin, a piangthaksate zongin, a thahat nai lote zongin, Pasian Kha Siangtho in ah hong nek ing a, Jesu a ngaisak Kha Siangtho, Jesu a suakkhehsak Kha Siangtho in ah tuni-in i pawlpi le i mimal khat tek hong lawng henla, a Kha Siangtho in hong nek henla, a tawldam kum thak le ah, a tawldam kum thak le ah, zi nei sei lote a nei ziahziahna, melhoih, mihau, mipil, nungakte zong kiteng ziahziah, innkuan nuam, inn bangkua pha i pian theih nangin, a Pasian Kha Siangtho in i pawlpi sungah na hong sem ta hen. Lungdam ei, ken thungetna khat nei tun hi ciangin ah, tawpna la khat sa in ah, tu tawh i hun mansak ta maw.